Ma bi xêr, ma bi xêr, şar ma reyna zî ma ri xêr. Êr honc ruej yoşeme, amnon aşma verîna. Aşmê Hezîron, êr aşm ez von qey xelet nêbise 27ê Hezîron a. Aşma verîn ê omnan ha vîyertna ra şina. Gel şar ma, gel embazon, ewro ma zonê xwu qise kên û ewro tey fîlm kurd, tey fîlm kir, şarî Bîngol, şarî Çewlîg, tîyatro şarê Bîngol ma rî şarê xwu r xizmeta zaf rinda ercîyaye kênî embaz. Heqeten ez xwu hen zonê ma ser helîyen, pêşen, vêşen rona zî. Ma her yo dê ma ki tey kêmonê ma estî. Hetonê ewro mi inî embaz nisrasnênî. Heta yin ra Yunus Çiftçî embaz, xwu xoca û ercîyayê, rona zî embaz min ê Facebook o. La mon ehend kar û xebatid zaf embazê xwu yê Facebook ez neşirkerdişê yin, yonz ki velaveyîşî yin, yonz ki nuşteyê eynon zafî nivînina. Zaf, zaf û zaf, şima zon bar ma zaf şenik nû, bar giron yo per ra sîyasetid ma mecbur bên per bîn ra nuşte nusên, per bîn ra het bîn ra zî tor şaîron xwu, tor tarîxçîyon xwu, tor edebîyatçîyon xwu, tor zonşinasnê, zonnas, zonşinasnê, zonzaneyê xwu ma programî viraştê. Ez bi xwu 24 saet tim mijûl bîya, zaf embazê xwu yê Facebook, ez hen nêşken zaf yin sîyer bikir, yan zî ku ma vaj kî biyon, bonir ci, nêoz kî ma von teqîb bikir, sêr bikir, hen mecal mi dêma ge nibû. Inî kom, nêoz ki şarî Bîngol, Çolîg, Bîngol, karo ku ercîyayî kî hey virazên, saf, sade, zon ku kalîk ma, bapîr ma, pî ma, may ma ewro hey qise kên, ew zon dîrekt ew xasê ey zon ra yê tîyatro qişkek qişkek kên. Hetonî ke ina kom, ina grûbê tîyatro Îstanbul, Mersin, Îzmîrî zaf çeyon şî, ma vaj şon di bî tor programan zon ma di inî tîyatro xwu neşir kerd, de sirasneyîş, de vîneyîş şar ma, şar ma şû eyîn sîyer kerd, zaf pê qeyil bî, ecibney. Mi zî xwu waştî ina kom, ina grûb bi eydê şarî Çolîg tîyatro bid sirasneyê Gaon TV, sêrwanon Gaon TV û her ew qedê zî embazêkî mi teqîb kên, Gaon TV teqîb kên, çi polîtîk, çi sîyasî, çi ma vaj kî roşnayê ma, roşanên ma, yanî aydınlarımız biyarê vêr eynon zî, ey zî inî kar û gure sîyer bikir, bizon ina kom, ina grûb esta. Ina kom hesab xwu ser YouTube diz est, maşallah, xeylekî zî endam, nîyonz kî azayê yin est. Kar û gurê yin zaf rind û pak. Û kar û guro bi guro bi mi tor yin qise kerd, qal kerd. Xebatê yin 8 sêr ra bî birneyş, yanî kesintisiz von ya, dewam kena. Ez îr hes kena, inî her yo fîlmê yin 5-6 deqe dewam kena, 5-6 heb mi het est. Zaf yê, fîlmên kar û xebatê yin zaf a, xeylek a, embazêk biwaz, YouTube id fîlmon yin sîyer bikir, neşir bikir, pelon xwu id. Şar ma bîn pê bihes, zon ma weş qise kên. Çîyo zaf muhîm, weş qise kên, weş qise nikên, weş qal kên, weş qal nikên zêder. Hey zon ma ser yo keda zaf rind on. Inî embazon ez ên ra mi qise kerd, xoce von ma tamamîle bi îmkan xwu, pêrî zî mehlêm xocey, hey mektebon di ders don. O fersat vînên yên pîyetiz, ereba kîra kên, kamyon kîra kên, rê rê ereba kîra kên, rê rê kamyon kîra kên. Welhasil şên caw dûr, caw nizdî, inî kamera û teknîk û îmkan, rejî, ma vaj, dublaj, pêro pîya kar û xebatê yin a. û ser vindên, ez yin bimbarek kena. Eger kî şima hes kên, ez şima ra yo vîdeo yin inkey ra neşir bikir. Şima dest pê bikir, ma sêr bikir. Re, dara tu esnekin. Ses bena ra nat, mo marit tu dehşet el perne. Bo o xiyar paycı men, ro payın ben. Homa ti hefz dîn îmon ma bikir. Ro hesik. Meme ya hoca. Ti verdêne bixebitîyo nê? Sêr sibona na zî hîr meyta xebitnê tonj mi ra qison von. Heval mi pîr ha vêr çirdê. Ti mi arda eta eşta vêr tîjir eşta mîyon gueston. Ro hesik. Bo sekena. Bîyo hende qatir homa nêzon kolbe bikera. Elaw ti siba zewicên ti von mêr zext bîya, mêr enîyoz buzdolabı bîyer, mêr taxim koltix bîyer. Lelaw ez ça ra bîyer? Ez kî yena. Bon vernîyê xwu ra. Ha, enîzon daya tu semê taşta to kyo hedre, nî nî kyo hedre. Bawo, ha cê tu do, ez ça ra bizon? E, wele ma, ha? O kim o ne tayen? Bawo. Ha? Bawo, en ez laj ap mi nû. Quran mezheb ho. Wî, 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 ye, şega ma desta gel, îta martê, namone. Ero, heş, heş, heş. Ece çiken eynî şaweno, tamam? Tamam. Mi va sise vac, tamam, vac, bawo sê tuwa. Tamam, tamam. O, Aziz abi. Aziz abi, ti xêr omê. Ve selamun aleyküm. Aleyküm selam. Debî, debî. Hezekî, selamun aleyküm. Aleyküm selam, ti xêr omê, ti selamet. Estağfirullah, estağfirullah. Wela ti ça ra yên, ti sera şin, ti qe nîva ma bîye tu vera. Hezekî, mi vaya şima eciz mêk. He. Ti zon, çend serr ke verê bavê mi şi rehmet, mi vaya bîr dew, o bon viraz, o bueston, binê war in der beron bim. Bê, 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 bê kiştene. Heso, bîye roş, bîye roş, ti zaf qeflê wele. Ezîz. He. Tu va sekeno bon? Mi va, bon binê virazeno. Lala wele mi vatên ti aqil, la tik aqil ti sarî çin ya. Lala o bon bîyo xirabe, xirabe. Pîriko tede bon viraşt. Lala pîyor çilçelê, merrê, ti şin mîyon eynî ti seçin. Lala ti vac ez tamîr kena, wille 50 milyar ti bid ti hînê nêşken viraz. Ez tu ra vac. Hendê bu vay? Ha, wille. Ha. Vune weşon, newe ra viraz. Newe ra viraz. La wille xeberê tu çik ra çin ya. La ti zon îçî yo bon ti vac e viraz. Bu çimento bîyo vay. Demek tonê îşî ya 8 milyar, 8 milyar. Weste ti on. Ti her rec nu dun weste, ti çayê on. O ti ok dun ci. Nata bîye weta şu, nîyo înî otir va, nîyo ay otir va. Willahî ti ça ra bon, 250 kaxitê tu şina. Wow, Hezekî, ti rê seke, 250 milyon. E xwu textira yo çimi virazeno, o min, ez û xonim, ma xwu di aşmîyên şin. Qij nîyên. Ezîz, xwu mexapîn. Bo ti zûn, ez zûno. Cinîyê tu zerra Îstanbul ra nîwazena, nîna en çimit pêr keyî nîkena. Nîvac nê xwu rezîl bik. Ê wele bay mi heqlî yo. Hezekî, mi vatên e xwu rê omin bîyêr, rê bonon hêga ra. E xwu binê firingyon, xiyar, îstet birom. Heyf inî hêga no. Evo pîyerê ti wên. Lalaw ma ziqim wo. In kêber bo îkî ma non ri. Yo het ra qele, yo het ra merre, yo het ra çilçele, bin ra lar yena, moj vejên. Lala wele wên, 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 wên. Mar yo dikile ya monên, yo nîn monên. Ê wele, bay mi heqlî yo. Allah Allah! La o hima çik o? Bo îkî ma îne zehmet don xwu, ma îne xeftên, areq bin qine mar şin war. Balcun vecên, ma vun ma arîd ber kê. Willahî aşme tebaqî sex dun piri, misyal dun piri, di hefte nî ma wên, nî ma nîwên. O ti nî Heso? Ê wele, wele bay mi raşta vun. E di aşmî ta kulbi keno, e di firingîyon weno. Ezîz abi! Hey, çitan? Ero melşa, melşa. Ero înay, înay. Willahî xidar. Îna gaz don pir, guîne tu wena. Nîvonen Îstanbul ra omo, ma şi bine hurmet çi mecna. Wele ti zon, ters în meşu vera, şew diyana ma çila qefilnen, ma hê zerrit. Heso det, ti zê çi vaj? E, e, wele bay mi heqlî yo. Şew ma pîyer yên pîyeser, ma çila qefnê, ma şin vêr monqal, ma yobnona meselon vê, von, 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 heta bi sêr sivê. Nî şima, nî meşê şima, nî firingî şima, e, caka bileto geno şino. Ti ga en bivine. Aha, Hezekî. He. Wele Çolîga bilet çin a. Çin ya, de bi Xarpiyet, Xarpiyet. Aha, lê Xarpiyet daha mend. E xo leyo bigir. La sî şo Xarpiyet. Pîqava sûr ha vêr vêr da. Ez tu beno, ez. Yo deqe de mi deno îda. Ero, emşiz bine maşe ci no bûye misafir ma xeyna ki. Ay baba! Yo sorî tanî bir deno. Ay! Wurze, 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 wurze. Ero karm kot tu se bi? Kewto to ay! Nî şimav, nî dewê şimav. Mar cêka vejîyen. O meftu hunî oca alaqnê. Cad ber, xatir ber. Qad ya. Qad ya. Ha, caştım. Nî şimav, nî dewê şimav. Ero hêdî, tu pay na şetil, pitik laj kutîka. Hezekî, enî dew geno, nî hega wazeno, nî êmdaron geno. Heme wa pay şima, xatir şima. Ezîz. Ha? Kişt ra şo, kişt ra. Wa ta şo. Alo. Yeşim. Mar dew lazim ya. Hega mega ma lazim nî. Nî, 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 ha yeno, ha yeno. Bilet, bilet. Ha yeno Îstanbul. Wey, çi dewê na, wey, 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 ya koto ta. Mel mel şi, mel mel şi, qanî mel çino, mel ye weşo. Mele, mele weşo, mele, mele weşo. Heyron Allay şima, kişt ra şi, kişt ro bo, karm kot tu, adir kot tu. Çi weş. Eke zono senat nîye, pazar îz nivrazîye. Senat ruh însono se, senat ruh zono aslında. Ruh zonê ma o. Ene ma girek bizo, ma çond raşt, rind Zazakî qise bik. Ma çond raşt, rind Zazakî şîr binus. Ma çond raşt rind kilamon xu vacir. O guerê ina seserre 21in binê kilamon xu, guerê ina seserre 21in virajir. Ehend şar ma alaqadar xu zon xu ben. Wextonê şar ma alaqadar xu tepîya agêre zon xu ser se ben, pazar zon ma virazîyen. Şima pîyer xêr û selamet amê. Ez hêvî kena, zaten kar û gurê ma en zaf ino aslında. Karê ma esil ino. Şima ina çond vîdeon, ez ponc şeş heb vîdeon şima rê neşir kena. Înşallah şima pîyer pê kêfweş bên. La ez wazen selomo şima bîk. Ti xêr amê Elî Meymandar bira. Sanik Şehmûz ti xêr amê. Nuştox o şaîr ma û Cumalî Qehreman ti xêr amê. Muzaffer Yildiz ti xêr amê. Süleyman Ertuğrul Xoca, ti xêr û selamet amê. Süleyman Ertuğrul Xoce ma çond roj şima zon, seba korona niweşîya giron gureta pistinîye, înon bikir huzur ma zaf bi xirab. Însanêk yo bi yo ina korona gon xwu daw, Humay rehmê xwu yin bikir. Heqeten watonog niweş çira bî nizdî, amê mehley çi, bî cîron çi, nîyoz niweş, yo merdim çi, yo embaz çi, watonog niweş kot, çi dahana nizdî ra niweşî hîs ken, çi dahana pê dejen. O honcî doyê ma Sarcon id, kê Koçer embaz, wib xwu, cinî xwu, qij xwu, zomay xwu pêro pîya niweşê xesxanon de. Allah şîfa xêr bidin yiniz. Süleyman Ertuğrul Xoca, înşallah ti binê hol, êr ma qal kerd, ti va qij binê hol, yo binê durum tu giron ib. Allah şîfaya xêr bidir tu, ti xêr amê. Îlhamî Çarî Tekîn, ti xêr amê çimon ser. Tarî Lolo, şaîr ma ercîyayê, o îmtîyaz, wehêr îmtîyaz ma zî est, pêserokê ma zî est, nîyoz kovarê ma zî est. Ti zî xeyr amê, çimon ser, şima zon kovarê ma zî est, omarê xo yê poncîn iz vecîya. Xêrîn ib, oxirîn ib. Muzaffer Yilmaz, ti xeyr amê, çimon ser. Evet, bu arkadaşlar, Tarih Lolo diyor ki kimlerse desteklemeli. Sayın Tarih Lolo, bu arkadaşlar maalesef yıllardır emek veriyorlar. Sözüm ona, bölge halkı adına siyaset yapanlar şimdiye kadar hiçbiri bir dayanışma desteğinde bulunmamıştır. Biz Dezapar da dahil, öyle söyleyeyim. Çünkü biz daha yeni yeni kurulmuşuz. Yeni yeni insanlarımızı tanımaya çalışıyoruz. Kim nerede ne yapıyor? Hasan Yasak, ti xêr amê. Çimon ser amê. Murat Aran bira, ti xêr amê. Çimon ser. Silom tu çimon ma ser. Zaza, lîste lez vîyert, lîste lez vîyert. Ez wazan namê şima êr biwonir embazên. Ramazan Sarı, ti xêr amê kîrvew ercîyayê. Muzaffer Yilmaz, mi vatib herhalde. Tevfîk Arîç, ti xêr amê, çimon ser. Belê, nameyêk inkey eyg yorum kerd, yanî eyg şîrove kên, eyg muşerek kên ma vacêr. Namê eyn tik têna asen, mi merhebayê şima guret. Ez şima rê yonc yo vîdeo honc biyar. Ma vîdeo sêr bikir, cuwa pê ma qal kên. Vîdeo didin, ew yen. Husna! Husna! Haydi, haydi! Mîyonê mi şikya, haydi dest berzme. De pêş, de pêş. Ê, de ma meşik. Ay, çita eşo? Wey hak, hak, mi ti çita, çita eşo. Qandî? Eşo. Eşo. Ay, eşo, ti qandî? Ê. Ay, ha, sîyawa. Sîyawa. Zaf rind a. Pitê mi? Gulê mi? Kênê xo zî çikolata. Oja keno dard. Ê, tu ça tu wazen oja têk dard. Ay. Ay, mi şek çay be, buy. Merdo, bajo. Voro oja roje kiştê lîmon biyar. Be. Be, kiştê sehpa. Vay be. Ser sibantay ça. Lê ruş oja. Ruş, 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 ruş. Kênê xalê mi sêr sibî şefqet id yena, heto şon nê kombîna hina rind a. Nê kombîna hina bêveng a. Heqa zey mi bite, he? Oy, Reşo, firinca zerrî cîyê mi helîya. Mi temê zerrî kî da tîyo. Kêfê mi tu ra. O, Husna, Husna. Na qeybîrê te heme ra niweş. Eş, oduyê xo biber. Yo meş. Çi qeybî yo niweş kot ma ve şima? Xo Homa ra şifa biwazên, Homa pîr şifa do mewin. Reşo eş. O gurî mi tu ra vata ay keyo ne, ti me ay baş. Ez binê qeflîyo. Ya la huz mi hel ke. Husna, ez tu rê qondîya bedel sono. Aqil maqul. Têna binê aqil don tis. Babîyê comîyêd mi. Ay wa aqil iz bida mi, wa guriz bida mi. Ay babîyê ya hay se o keno. 20 serre mêrdê tu Husna. Ti rojêk mi dir en qeyde qisê nike. Hende yo makîna kî xwu di qîmet nivîneno. Eyş, pih! Ya cara yo makîna nîya. Hem zerrî kena germin, hem o kena germin. Tu çiqa ez zê buxizî. Ti von qelle xwu ra. Xwu o çawan qe dayê tu ti vera ti mîyon domê. Tayîn bên Reşo, ma sek Allay tu hina viraşta, ma sek ma tu hina qawul kerd. Derê mi ra vaj, mêrî çi wext yên? Va ma çend roj yên? Oh, berê ma xwu teqneno. En der dermalê mi ra hina kum est, kum çin ê pîyore teqneno. Yin gereka pacir. Biteq, biteq, Husna, heme kes biteq. Kurd Bitcoin yin vej. Ne, oy comîyêd mi. Derê mi sînî comîyerdo baş. Allay ard vermî, ya Rabbi sînî. De, yo nî çay wey çay nêkme, hema çaya qaçaxa weş. E, buy. Xera tu wey, kişteyî de lemon. E, bigî. Ho, xera ti nî, çay bê lemon çi de bena? O de nêbena. Reşo, ewil gerek çay heq bik. E, ti se kir Husna? Dere vaj kombî senîn a? E, ça dest pê kir bî Husna? Vaj, ewil ti onê pa, serî çî zerî tu ra çita vet, oca ra dest pê. Gueş na mi ser. Husna, e şo dikon. Ey. Ez sîn şo dikon, uca ra çiko sîya, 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 qerqemer na birqên. Ay. E, ca şo hêtîye. Ey. Ma hena onê çimon yo bînona. Ey. Zêk ma dest ra yo bînon şinasnê. Ey. Ma hena dest û kê hêt dugmey ra. Ey. Ma hena be. Ey. Ma hena be. Ey. Remê. Ha, la ti tayîn nîkê? Mi kê kê? Seke. Mi ca Husna hena pît pişte. Ê. Mi onca têt xwu ra. Ê. Ez hina onîyo zerre çimûyî ra. Ê. Mi tera va. Sava se? Mi tera va. Ti tera va se? E bîyo têşon şêk abî e buyr. E çand mendo Husna? Paçik, paçik. Mi tera va. Ti va se? Ma tayê Husna wa. Ay, yi va se? Qisê nîke. Qisê nîke, vindet, vindet, vindet. Mi pişte, mi tera va. Ti va se? Mi tera va. Reşo, ti çi têdî êdî vin pêrin yo hele vaj. Mi va Allah belê tu Husna pîya bida înşallah. Cinêk sêfîyek a. Makîna, makîna. Wa mi de sî qisê bike. Şo ma talê ti sarıt nimen ya. Semê yo makîna ti kota çi hal. Püh! Ma va ma îta yo deqa kêf bik, ti ay tek qirni koy ma ra ard. Of, ti dergizî. Husna, vine, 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 hebe kema. Enişte. Heh, peki mi? Sultan Zoma. Enişte, ma zaf qeflîyê dere, ma bîbine bî zerre. Oy, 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 oy. Berkcan. He enişte. O çito atı paşta? En gîtar, gîtar, ti nizonên çito? He gîtar. Dere bine perma diyo baş. Bine perma diye. Eca enişte, bu çi hevaş. Ah, heyo zaz baş. Devaş, devaş. Oy kêna, kêna, zerrê mi kul con vêja, ti bizê naha ça da. Oy kêna, kêna, birê to pîla mi dima, ey mi de biştên adinê mi ra. Oy kêna, kêna, çi dimonê bişta û sîya. Ye, ye, ye. Oo! Wa bahdî şima aşew arîf bin, wa şima î dima nikotên. Enişte, de otîn mevaje. Bîngwel bîw qij şarşî teber, derd ma bîv zaf ero sebena. Colike bîw qij şarşî teber, derd ma bîv. Ho kêna kêna va, ho kêna kêna va, çim ti bî çiney, bî sê fîşnê asîyey. Maşallah. Embazên, înşallah şima pê qeyr bî. Zon ma çi weş, Zazakîya mîyonîn, Merkez Zaza ser, ine embaz, ina kom, ina grup, Zazakîya xas, ey kî mayê pî ma, kalîk ma ewro, êrê qise kên, qal kên, eya Zazakî ra xas ra. Zazakîya akademîk qal nikên. Zazakîya akademîk iz, sifte heton Zazakî akademîk gerek lez ecele mekir. Zazakîyê ma, ma Zazay pîyer yoy, Zazakîyê ma yê Bakur, edê, yanî zime, edê ma vaj kî mîyonîn, edê merkez, û edê verroj, başûr, yanî güney. Her kes ona yo deheb kom xwu akerdên, ona komon xwu paşt bidên ci, Zazakî yin bivatên, bacê zonşinasnê ma, tidî von aydin ma, roşnê ma, biyayên pêser çond heb akademîk xebat bikerdên, konferans, kongre, û standart elfbayêk ês biyar piyet newra yo elfaba bik standart, ew çax wirde wirde no 10 serr id zon ma standartê nuştêd her kes hin qeyl beno qal ken, nuseniz. Ew semed zaf eceliz lazim nû. Her mintiqa zon xwu qise bikir, dahana rindiz yo bîn fom kên, cuwa pê zon ben yo. Çi weş û rind ib. Serdar Özer, tiz xêr amê biro delal, çimon ser amê. Şima von se ke mesela vîdeoz mi de est, vîdeo bîniz est, heta şaîro ma şîr yin est. Ez wa hes kena neşir bikir ama çî erre rê ceza gina. Von mesela von ini şaîr şîr erê ya, von muzîk erê yin ya. Ini nîyoz von ini kilamvan îzin yi çin von, telîf heqî yi est von tu neşir ker, ceza don. Ez binê şaş bîya, menda. Hanî von ya Allah ço şaş mek û erra zî kaş mekir. Ma bi zon xwu wazên cê yo, hendê yo pindik, hendê yo nuxta, hendê yo şomik, hendê serê dêrzîn yo xebat bikir, ama gurê ma zî in rehet no. Mahmud Çiqare, tera eton Sarjon, şon tu zî xêr, weş ib, ti xêr amê çimon ser. Belê, embazên erciyayên, delalên, rindên. Êr zon zazakî ser tîyatro gi vîdeo neşir ker, ez şimar yo bi yo ona ser şaşê telefon şima, nîyoz ekran şima, şima zî zon ma newi ra bicuyên, newi ra vajên, newi ra qal bikên. Belê, zon bê huner, senat bê zon nîyo. Şima veng rind yeno, veng rind yen şima embazên? Yanî wextano vîdeo neşir ken, vengin rizilal şima fom kên? Êr gerek yo senatkar ma zî bib, senatkar ma Barış Coşkun, embaz şar Dêrsim o. Mi ci rona link şawita hema namo, nizona qey no mi ci telefon kerd, haw do do, Nazmiyet. Telefon ya nireseye ci. Eger bîyer kî wiz yo ekrano Gaon TV di reya verînid şimar çond kilamon von ganî ganî. Belê. Hela bîn maşallah 40 heb embaz zêder, embazê ma zon xo ra hes kên, kilamon, tîyatro, senat ma ra hes kên, zêder bî. Eke humarê şima bî kêm, wa gon şima weş ib, şima belkî îmkon çin sêr bikir, înternet belkî çin a, beno, somna kar û gurê şima esto, inî pîyer mumkin. Ama çeton eşken programon senat, kultur, zon ma meremnir. Yanî, hanî tetkîkî vûna kaçırmamak zaf rind ben. Belê. Ez şima rê yona vîdeo biyar. Zaf qal mekir, sarê şima medejnir, yona vîdeo biyar. Ma hê bon kom vîdeo hanû rêz do. Aw rêz do, aw rêz do, aw sera do. Vîdeo hîrên ma biyar. Belê. Qerban gueş û gueş ar gueş ar gule yemma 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 qerban gueş û gueş ar gueş. Zuhalê mi şire? He. Ay nûwêş hedrê? He, hedrê. Ey rî ra sonikon perseno. Mi di sonikî hedrê. E yo zerre perseno, yo teber a. Wa hedrê ma eya yeno. Tamam, yin hedrê zaten. Hedrê? He. Wuz maş. Tamam. In doktor ça mend, huma nîyame? Îtya nîyo. Oca nîyo? Orayı geziyor. Ome, ome, doktor ome. Merheba şima. We eleykum selam. Şima xeyr ome. Eleykum selam. Ruşê, ruşê, ruşê. Ero beşdarî bikerin. Şima zona çira omeyta? In gojo. Ero tu nizon tu çu meytya? Tu nizon? Şu. Haydar, tu çi konuş? Ça ra bizon? Mi mektub newe eşawit. Hemo nireso mi. Doktor, inî teber kerîn. Ana çita wa? Temom Haydar, e qal xatir tiken temom, temom, temom. Sîna rimo muhî. Dere dinderî. Ina çita wa? Mura. Mura? Bira, nya, nya. Enê pê aqil ma fînen ta. Ena muraz nîya, ena aqil tiz nifînena ta. E, enê dona şima, şima bên kên cêra. Tamam? Cêra. Ti zon. Şş, de vindere, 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 gueştarî bikere. Şima hela bîn zona mi şima ra va se? Bon, mi rûn verda de bin lingê şima, wa heyê şima biftemo. Ha, de pak. Ho, dorê tu wa. Ti ayno bî sekî? Ti vay ez aya kurdîn geş o ta. Ha, ti vonê erzeno esker epê xij nêvnî? Nê, eser inêna nono rû, wa pira berza. Tamam, bid bid, 10 fîl bid min, bid, bid. Ti sucê xwu, hadi. Ina sonikê ma qedîya. E, yonê sonik şima ra perseno, saetênê xwu hedrî kerên, ma nişên wesayît e şima ben cêk. Wele ti gêjî. Çira? Pê ecelo. E? Wele erêna. Ez şina. Ma nişên çita? Ma nişên wesayît. Ez rimena. Tamam mı? Bêrê, bêrê, bêrê. Bêrê ne, çıkma ezden şima, bêrê. En çito? Ruma gêjî. Ma çi zonen çito? Ma bizonen çito, çi gure ma o xeste? Wey bismillah. Sebe. Ana hemşîra hela bin ma yewe. Kê bin nê? He. Ay caver, caver. Gurî ay bi maya war verda, mi ena. He. Bone mi ra. Ez şima ra sonikê xwu perseno. Ek şima zona, ez şima keno taburcî. Tamam? He, tamam. Eka her roj new destê mi tat kuên ina aw, tikê mirên, tikê bên birîndar. Şima von ma sek. Baş. Vajî. Baş. Evuna hê roj wa yo ambulans îca vêr qenal di vino. Kum kot qenal, ma erzên ambulans ma bê xeste. La ço zot te geca. Otur ben çirê. Senî ben? Nîben. Bo kişteyê tê de wa yo xestxane viraz. Kum kot ci, ma cad rasnê xestxane. Şima hurdiz gêj. Gejon, gejon. Ma îta ra yo xet non a, ma ana a bê vîr xestî. Yo kote, toxtora vêrîye de. La wele ene mi vîr nîyame. Wax, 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 wax. En çi hal eko to de. Ma zona nê? E wele şima zona. Hadi ma şi. De bonce şer cürşi. Şer musay. Çi yaz be? Rızıkım ne? Gözüm. İbrahim, İbrahim, in roj bi roj ti kenê bên gej ma sekên? Wele evo ma anon beşa Xarpêt wa ber simarxonî. Allah Allah. Çare enon çin. Ti wele ma o tikê ma sek. Sahib müdürüm. Ha. Aracılık. Geri çaktar. Dur. Şofêr, rê ma rê kelamak. Ero ma vun ma. Hamek, hamek. Rewab. Ha? Dest pê. Qerban gueşo, gueşar, gueşar, gule yemma, yemma, yemma. Qerban gueşo, gueşar, gueşo. Esmerê delalê yemma, gule yemma, yemma, yemma. Qerban gueşo, gueşar, gueşo. Esmerê delalê yemma, gule yemma, yemma, yemma. Qirban gueşan, mon kênan weşan, gueş ar weşan, hero dilo yeman, yeman, yeman. Esmerê delalê yeman, esmerê rindê yeman, esmerê guzelê yeman, esmerê zazayê yeman, hero dilo yeman, yeman, yeman. Embazên erciyayên, embazên newa me, Mehmet Yiğit, ti xêr amê, çimon ser amê. Yılmaz Aydın, ti xêr amê deza, çimon ser amê. Şima pîyer saro çimon mi ser amê. Înşallah keyf şima hol, bina hol, Zazakî ma roj û roj ver şina. Şima pîyer hol û weş û selamet ib. Kar û gurê ma çond ver şuer, Zazakî ma, zon ma z ehend pazarîyê ben hera, ben gird, ver şer. Şima z inê pêr pîya zon. Eke şima hes kene, şima rê yo kilam, yo dêr biyar. Wa yo dêr narê mar vaj. Mehmet Çiqarê ti xêr amê, Nihat Ataş ti xêr amê, Ramazan Yıldız Hoca ti xêr amê, çimon ser şima amê. Ma tim von çî bikên, bibên azey Gaon TV, Gaon TV bib yo TV Zazon. Çunkî Gaon TV hetonêk moderatorîyê cîron Zaza, qesawet şima çînye, siyaset id xetey bên, siyaset id çilemê xo ken, çi siyaset neeciren ew ciyaw, ama senat, zon edê ma pîrûn pîyawo. Gaon TV şima çond cir wartê vêj ehend ben TV zon ma Zazakî. Ben TV pîrû komon, pîrû grubon. Çi ferq? Heqeten iz. Merdimo heqeret iz şexs mi bikir, cê yiz Gaon TV de est. Ez xwu a ini fikir da. O fikir raşt iz ino. Ma gereka yo bînon tepiş. Ma gerek yo bînon berzik, yo bînon tepiş, bigêr yanî. Ben re re ma vaj uslubê ma ra çîyo gi çi qeyl nêb ben, edê embaz bîn ra ben, edê xebata bîn ra bina. Inî kêmonê mumkin bên, cuyeyîş dinya de inî kêmonê est. Cuyeyîş dinya de. Ma dawê azadî û demokrasî kên, ma gerek demokrat ib. Siftê her çî demokrat gerek ma b. Ma demokrat nêb se, ma lemê xwu neşkên serdestona bikir, ma va şima demokrat nî. Siftê ma gerek demokrat ib. Ez nika ini aqil, ini fikir da. Çiyok çi dest ra yen, çi gerek bikir. Çiyok mi dest ra yen, heton ez eşkena bikir. Ama rey rey maalesef ez çiyok vajir, merdim çond xwu ser ib, ez bi xwu dahana wazena pîrûn pîya. Ama rey rey çi siyaset biz, çi xetê siyaset xwu ez çi gerek bipaw. Semêd yobîyayîş siyaseta pîya reyîş rêyer raz, ini kêmonê bibiz yo çîyo muhîm, no nê partî dîsîplînî, xebatê siyasetê dîsîplînî nimonena. Hanî rê rê esta von kî xeta bibiz, çi e xeta hetun raşt ib, çi cir wartê vijyen, xeteya kî tabî kî çî nîyeb, yanî rîsya yo xeta, xeta nîyeb ser. Xeteya rîsya ço cir wartê nivjyen. Ez hes kena şima rê yo dêrê, yo kilamê çî Yücel Eşsizoğlu embaz biyar. Çunkî çinê ra Yücel Eşsiz, hem ez ci ra hes ken, hem ez ew xwu vato muzîk edê yî ya. Semêd ya YouTube id itya îjad problem mir nivjê. Muzîk iz ê yo ew semed. A, wana rê Yücel Eşsizoğlu biyar, ya pê hema fîlma. Diyarbekir keyê ma o, keyê ma pêrin pîya o. Diyarbekir keyê ma o, keyê ma pêrin pîya o. Xeylê wexto ez cîya o wî. Diyarbekir, Diyarbekir, to ra dûrî nêzon sekir, kewto mi vîr Allah vekir wî. Diyarbekir, Diyarbekir, to ra dûrî nêzon sekir, kewto mi vîr Allah wekîl wî. Diyarbekir warê ma o, warê ma pêrin pîya o. Diyarbekir warê ma o, warê ma pêrin pîya o. Wazeno şêrî rewna o wî. Diyarbekir, Diyarbekir, to ra dûrî nêzon sekir, kewto mi vîr Allah wekîl wî. Diyarbekir, Diyarbekir, to ra dûrî nêzon sekir, kewto mi vîr Allah wekîl wî. Diyarbekir hewnê ma o, hewnê ma pêrin pîya o. Diyarbekir hewnê ma o, hewnê ma pêrin pîya o. No bextê ma tim sîya o wî. Diyarbekir, Diyarbekir, to ra dûrî nêzon sekir, kewto mi vîr Allah wekîl wî. Diyarbekir, Diyarbekir, to ra dûrî nêzon sekir, kewto mi vîr Allah wekîl wî. Diyarbekir, Diyarbekir, to ra dûrî nêzono sekir. Koto mi vîr, Allah wekîl, Diyarbekir. Bajar, bajar şaristano qedîm, qedîm erebî ya, kihon, şaristano kihon. Zaf medenîyet, zaf pêxember, zaf roşnebîr, zaf rê roşna, zaf egît, zaf mazlûm. Diyarbekir cuyey, Diyarbekir. To ra kota dûr, Allah wekîl, Diyarbekir. Ama tu cîweno, Diyarbekir. Zerrê xo de tu cîyeno, mêzgê xo de tu cîyeno, aqilê xo de tu cîyeno, Diyarbekir. Şima rê ez honc yo çî biyar, yo vîdeo, Tîyatro Şarî Çolîg biyar. Tutê! Çi Ebas tu pîto? Ê, ta şu zerrê? Tamam. Ber şikit, ber şikit. Xalê ma dêndar tê tendîk dona berir. Ero reşta sarı, reyte. Ti koma xalê? Sêmî şinasne, yo hefte ca vero mîta. He, tamam, tamam, mi zana. Ebas po zerre? Ê, ê, zerre do, bîle, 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 wa ço mevîn. Ne akıllı. Ay, oy. Xalê, vinde, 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 xalê. De bîle, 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 îta ruş, îta ruş. Eve galon Ebas ti. Keko. He. Ti zon kom ome? Kom ome? Ti aya yo extîyar bî, 25 rojî kara ver omî. Ero se hew extîyar a vajî ra, çi zira kum ciwa? Keko, hanî yo didoyê çin, aya omî. Wela ez nêzan ti kum ra vindî, vêncî wa bî zana. Tamam, a ca venga dono ci. Xalê! Abbas bifam bayte. E tira çik vono, zê mi bik bon. Kêf Abbas bifê tor çi. Tira vase otir bik, tamam? Tera bi sarı surê tira. Ero ti zingura misê. Da pêkê mi vatî, guelik axur cê monga vezonayî. La helal iftir, ti dest mi weş gureta. Xalê, zaf qisê mek, Abbas bifami bayê ma, wurz, wurz ma şi, wurz. Oy, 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 oy. Wurz, wurz. Oy. Bî xalê, bî, bî. Bî. Ti şu ja bo, ha, şu cew mi dere roş. Ha. Oy, oy. Xalê. He. Xalê, îna roş xalê. Oy, oy, oy. Xalê, xeyr mi ya? Xeyr mîyan de, Abbas, xeyr mîyan de. Ana İbrahim. E, ana xala, ana. Xalê? He. 25 ra cuwa ver Parmuk ra to omîyo. Ti wa? E, ana ez, ez. Wellahî mi ca şinasna. Xalê. Hey. Xalê, Homa biyar werî, a niştik mi tu nişt, ti tera xêr dî. Xêr? Xêr çitê? Mi gore helalê misqal pa xêr nêdî. Mi tira va o qede yo nuşte bik, laj mi va a çênê kutik va bik. Tu o qede yo nuşte kerd, laj mi lingora çênê kutik şön o kî wen. De mi ra vaj. Vaj Abbas, çita nuştay ra, he? Xalê, ti ez xonî ra îlac kena, sêkî ra çita nuse? Wendiş mi çin, çara tişta nuse? Tirkî yan etkileri nuse. Ne nuşte ti yan etki viraşt. Wellay ay bêno pê bileq nîvatê, sa yena sara resena. Wellay helal ti ders xo weş gureta. Xalê, mi ra vun Abbas pif. Ez eka pêr yo nişte nisena. Wellahî ti nêresen keyî, o laj ti cînê xo verden. İbrahim, qelem biya. Ez ca dono. Wa qelem ser wa. Tamam. Bon mi ra mîyerik. Ti Abbas, ti pif, mi r lazim nîyo. Eg o laj mi a çênî kutik nîverd, yon ez zono, yon ti zonî. İbrahim! İbrahim! Omyo, omyo, omyo. Nele, nele, gure xalê mi esta. Xalê, ez a nisena. Ez a nisena. Weş binus, bu nîverd ez zono ti zonî. Xalê, işte hoca. Hoca, mi tay nêdî. Xalê. Xalê, wesayît rê bîye benzîn şu. Şima pirnikona nîye, ho. Ho. Nê, wele qelem nênise. Xalê? He. Em çito ti seqede dona ma? Şima emir mi we wîya nîve, qerbûn şima. Ho, geç. Nê, wele o qede nêben. Wele qayîl nîya erde lajî cînî ver. Uu, xalê, eqreb o ti pistin, em çito ti vera qureşon dona ma? Ti kamera bû se qureş mi ser çi? Xalê, o giştonê ti zê bîyo sîm. Bimpa, 30 serra ha mi giştit. Ela a kênê kutik reynî nîşe, gunê mi pîyê şima min. İbrahim. İbrahim, oğlum, sen nişanı? Bu 450. Ha, ti vun bîyo 450. İbrahim. Oğlum, bîya pê xo pê vincele bîya. Xalê. Hey. Xalê, mi pêrî yo nişte neşt. Wellahî ya kênê suanî şî açık nizona. En gune wal verdana. İnşallah, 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 inşallah. Allah beytü beşna. Xalê. Hey. İbrahim cevap et, va se? Va se? Va ti şin ez xune. Ti îlac gên. İbrahim çita mi se? Yan etkileri. Yan etkileri. Ha. Cuwa ver, teş bincilu, ayra mi pişte. Lebersa. Ena dor terzena bin qafil. O weş tepiş. Ha, tamam. O tikena. Ti zona pe? E, tamam, tamam. İbrahim, ena bid xalê mi. Xalo ti zî bûn mi ra, goşdarî mi bike. Ha xalo. Ti hîrê roj nimaj ser sib hîrê mêsîn aw pencira verdena de. În wird eşkijûyîş. Ti herzena qutî bê. Tamam. Eg yanî verda ez çik nizûno. Ez hêdîya şina. Bonê mi ra. We en hewis cinî nîverd. Yon ez zono, yon şima zon. Xalê, wele temam nirayesena ke laş de cinî verde. Ay, qelbim destek de sana. Ne, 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 ne. Xalê mi, xalê mi, bî, bî. Oy. Allah rahmet eylesin. Waxire, waxire. Îbrahîm. Îbrahîm, o xal çi? E, aya xal çi? Ya wellahî aya xal ra nêbê ma en serî ta ges ver merdî. Ero hol, hol. Ero he, ura yîna deh bî tamam o. Wele ma perê kêfa. Wey, şima weş û war ib, şima weş û war ib. Şarê Bîngol, tîyatro şarê Bîngol, tîyatro şarê Çolîg, şima weş û war ib. Embazê şima ê bîn pîyer xêr û selamet amê. Ahmet Birlik Kara, ti xêr amê. Ramazan Polat, ti xêr amê. Yusuf Sarı Hoca, şaîrê ma o ercîyayê, ti xêr amê. Hikmet Kayalı, şaîrê ma o ercîyayê, ti xêr amê. Sîdar Akdemir, ti xêr amê deza. Veng ti von hol nîyen, veng çî ra o? Înternetê tu ra o. Veng tîya rind yen deza. Bay bon, ena yo şîrê koma Ez kuy Çolîg id voreka sipî ya. Warê Şerevdîn id awêka zelal a. Deştê Çilkonî id yo kilawek a. Bonî Qulon id yo marşîng a. Ez mîn Filon id şimelek a. Ez hesret a, ez welat a. Ez xiravê Şêx id yo gula sipî ya. Meqbêr Sêdê Deron id yo duêk a. Derê Kepûr id yo dara sîyer a. Ez kuy Xiravat hêliga zerd a. Ez hesret a, ez welat a. Ez çêm Murad id yo kera qêlik a. Bîn Valyer id yo dara tuyer a. Bonvaş id yo gezêko sur a. Bîn Çirik id fîtikê tîron a. Ez xurbet a, ez welat a. Ez Guelê Dik id yo buestona sur a. Kurik Xirav id yo dara guazyer a. Guelê Qumşîn id qebrê Xalît a. Derê Zodon id yo zodaber a. Ez rençber a, ez welat a. Ez dewa cêrîn id, mîn xirbon id yo vilika sur a. Sêr kerê meqbêr id şekêr tevrik a. Weşon Remezon ya, weşon Qerbon ya. Ez têreka pelşiktî, perena sêr dewê Dik ra. Ez xurbet a, ez hesret a, ez welat a. Ez gurbet a, ez hesret a, ez welat a. Hîkmet Kayalı xoca, şaîr ma o ercîyayê, qismet nibi ma tor tu ya ez program bikir. Rê rê mecal tu nibi. Şîr tu mi di ês rê rê neşir ken. Somna zî Elî Meymandar, embazo ercîyayê, vervatê Deza Parê de Ewropa. Vonê ki tor ina tîyatro grûb ra şima yo program bikerdên, ti raşt von. Key şima zon senetçî ma zafê yin belengaz, bi îmkanon xwu nî giron kên. Mi waşt inê vîdeo mi yin ra mi gurêt, mi kêr pak û bar kerd itya. Mi waşt yiz meymonib, eynon xwu, benatê xwu 12 heb xoceyê, pîyeriz xoceyê, pîyeriz hey mektebon ders don. O wext xo bîne zî tîyatro hot serro kên. Vercê tirkî tîyatro viraştên ama 8 serro sadece zazakî tîyatro virazên. Inê embaz tey qeygî yin bî. Mesela, mi semê Gaxon, etkinîyê Gaxon ez mi dawet kerd. Şima zon 18ê aşma peyin Antalya yo şowê Gaxon TV, Gaxon TV vana, Gaxon, Roşan Gaxon ben. 5-6 hezar înson ma înşallah bên tore şow, zaf senatçî ma, o şaîr ma mêmon ma yê. Xarpêt diz 17, 18ê aşmê çilî 2020 de honc Xarpêt de Gaxon, şoy Gaxon dewam kena. Zaf embaz, senatkar ma, hanî ma sey deza par vînên, sîyaset vînên, binê hema sîyer kê. Yê ked û emek don niwazên, hanî tey qaygî sanatçîyon êst von ya, yo perrid basir. Yanî wazên hanî vacir se, şaş mîyer fom kerdiş. Heta von yo tîyatro von ma Çolîg id von ma watonik